Atiriri. Haya, no yore na igatira in-laws ake. Mutarora. Mutarora ndo yakwa brother agithogori wa Magui. Uria wa Naivasha. Maikara ha Thigiu. Heu ri. Mutarora na igatira in-laws ake. Thigiu na maigata. Ni. Mwire tu akira ita Jemima ri. Akihikite kuria Kakamega. Handu hetagwo Sinyaru. Heu Mutarora ri. In-laws ake ri makihurira thimu. Na riu muthuri baba wa muthuri wa Jemima ri etagwo Reverend Mukwasi. Ni muhujia kwa. Ahujia PAG ya Kiminini. Leo akimuhurira kimarabari yako simaji. Uko Zarama. Tumepewa ripoti ya kwamba ujisikii vizuri. Mutarora kama dia sijasikwani kisikia mzuri. Unajua ni maisha imekuwa kishumbua na mgongo kidogo ni sababu ya useni. Unajua huko tulifanya kazi kwa kanjo. Tulinema sana. Kuna chidi ya mjingi. Sawa nitakuja waje nitengeneze siku. Nitafuta wasee wawili hivi wa kanisa na ndugu za Jemima. Alafu tutakuja kukuona. Na maroka. Mokali. Na titamana na ihenya. Mayokire mandi. Umothe niri. Last day. Ito maigatiro ira. Koguo maikara thiko higitu ithatu igire. Maikara thiko igire ugu ithatu. Na ndu makinya ru niguo uri aroragia atiriri. Mutarora aroragia atiriri we nawe ri. Urakeigata in-laws aka Kamega na ndio kiareka magikarange to no marokite kuona. Ndinge managire maikare. Andu acio ri. Ngurie. Uraroragia muthuri ungi. Ngurie itharuthi. Ndego kucigana. Igukumagana meri. Nirona nemwe. Kweko kukona uko la hinya mzaliza. Ngoko mari agaire ngimagicinaga. Tandu makinyi yogo makema magitamu kirida tu. Makenya tu muna gikarango. Niende hato ndie kiria muna ne yakigwa mwiri wega. Ikirio na ngima mutwiri. Andu acio marokite ha mahurite guko gwakwa no ecire ni magasana furawa na ile pasi aero. Marokire guko ira ne Jumatatu Jumaine ngaigwira mbu na gukonja. Ngioria niki niguo mwana oriokire wagithogori. Okire gukunjira ure buguka wa huko kisike Kamega. Abakura ndutura. Juma jate amuko anjana ile ndutura ile tabamuda. Ndutura yako hiyo. Na mimi hiyo na magoya. Mahiagira mwili wa ndutura. Ila mwana ni wajerie guka akitoka nje uone. Ule gukawa huko akina Jemima anachinja sungura. Mara anaangalia sungura na maru. Muthuri mogima na kaya bakaero. Ayaga ndutura. Mundu acio goko ni moithito kama maita meri. Ng'ombe ra kama go maita mana. Acoka yo njoku nginya kari go ka twikira no muthemba gani. Na ni mwenye ni njaga ng'ombe maguru na tondi akiumaja gukamari. Mumbaru yo mose osema na kate asa. Asa bakanda yao. Aroide ng'ombe o iguru. Ojo ga kamage. Zegura ng'ombe akaya. Dira la na Mutarora. Yone aruto mokamo. Yone amunyaini. Yone aruto itumbo emwe. Moka yo tende mara. Ng'ombe ke wothe aringika. Ira kamagoro ine. Etiwetie magoro eto iguru. Mundu nyamegirire kiande mutwe ura makua nyongo. Ng'ombe igwate aringika. Ng'ombe ahurutirwo ha mathata meri. Ni araja dikira kamaikara goko. Arotiri. Na ru maikata ireke. De maikatia to ro arere. No igora marita ngoko. Makari andutura mathe je thungura cia Mutarora. Omonte no na ino wa Jemima cio eta ino wa Jemima iniro wakwa. Aya gakonia aikara ogorozine. Arambata mutingo. Arambata mutingo ko ni kanjua huyu amezikwa na mawazo.
Da-